中國對台軍演哦，國際嘛攏誠關心。德國外交部長貝爾伯克就公開表示講，反對任何一方面來改變台海現狀。另外，瓜地馬拉的總統當選人阿雷巴洛佇選著了後接受訪問，嘛表示講伊無拍算欲佮台灣斷交，也毋過伊是認為講絕對會當同齊佮中國來建立良好的關係。中共佇台海周邊的軍演結束，毋過並無停止撩台。國防部二三公布，偵測強機六台次、強艦八台次佇台海周邊活動，對中共的軍事動作，德國外交部長貝爾伯克再一遍表示，反對中國武力犯台。 Any unilateral change in the status quo across the Taiwan Strait would be unacceptable. Even more so if this were to include coercive or military means. 貝爾伯克是佇咧對澳洲智庫的演講中，強調印太地區對歐洲的經濟重要性，也表示全世界有一半貨櫃船運有通過台灣海峽，伊挺台海和平，批評中國對世界基本的原則所造成的挑戰，也點名一寡區域出現傾向中國的國家。 We see how numerous countries are pivoting more towards China. Often this is due to a lack of alternatives. We would like to change this. 中國的影響力愈來愈擴大。咱國的中美洲友邦瓜地馬拉總統當選人阿雷巴洛，佇選後接受路透社專訪時陣講，伊袂佮台灣斷交，但是認為同時佮中國發展關係是絕對會使的。 No, no vamos a ser el primer país que tiene un marco de relaciones constructivas con ambos, con la República de China y con Taiwán, tener buenas relaciones con la República de China y con Taiwán, y lo haremos en el marco de nuestras relaciones diplomáticas. 阿雷巴洛表示，袂佇咧兩邊之間做選擇，但是瓜地馬拉的私人企業攏有興趣擴大佮中國的關係。但是路透社特別佇咧報道中講，中國佇拉丁美洲的經濟影響力慢慢佇咧擴大，不斷邊緣化台灣佇這個區域的外交努力。記者綜合報道。